ali abaya no bakurugaiga na yakwera abangi barure asegeta seni kiga kwanda asebita seni binde asingincho bachigo chakya na asingincho tole abantu tuanchite happy customer service week nigo to kumanya nga ntori gugotega magega wikatomanya nga kirigento mbiega kaba ase ogo kumanya ase ogo kogokia na wegase inchira yokugosemia intutweka togotebinga kiraringana bunarire igoto kumanya nande mbere twaberta okorro botuki paka gwachi komanya rekobera gaiga nigo tokene kinga kira irimo igori gocha bunarire gose bunari bwantakoba asingencho na barai twakoreteire abarai ao ime na isko ya gusi bagotebiri kwaburia maswali tutari kobisa tutari wanchereria ntori gochora nigo togwancha nawe yabeire enaro yaitu netotebye nga Getembe Television igota happy customer service week kwa niaba ya management yons usobora ibegeta senior kiga romo director na mokonyoye inchi bno manager na band kolimere mo bonsi twana kirenga ngoko atore obokoreri obia no gotebye nga andonsia sole happy customer service week kurwa Getembe Television bia mono no to watu ikiragabu asimargo ya lero asense yimanyire akorko Wilson Makori ase chi kamera igarenge kurko Wilfred Matundra Kevin Ongeli ona kengambia tokora kana na malio gimbia wochira nchenko komkate Enoch obot kubia ankyo nelitko tomera chinga kicho bye bye.